Ӧр ниместе Читіген драма паза этническай кӧглер театрында пір кӱлкістіг ойын турғызылған. «Алтын Арығ — рестлер» адалча ол. Мында иргідегі кибірліг тусха амғы 21 чӱсчылдағы хыс кір парча. Анзынаң ойын хынығ пілдірче. Пьесаның авторы Хакасияның саблығ артизі Кирилл Султреков полча. Ойынны чахсы турғыс салған режиссёр Саяна Ултургашева. Че пу ойын чарыхха сых парғанында Степанида Саможикованы алғыстирға кирек. Ноға аны? Юбилейға Стешаның уже 2 чыл алнында чоохтан салғам. Позыңа пірее роль таап сал. Ну, хайдағ роль табарзың, хайдағ ойын табарзың, я, вот ол ойынны піс турғызарбыс. Ол тапхан, ну, Стеша ол ойынны тілбес тіп чӧр алған, хакас тіліне. Позы тілбес тіп чӧр. Тілбестең піс аны корректировали, редактировали. Тілбестең андар хоза позы сарыннар пас салған, текст, музыка пас салған. Наверное, 1 чыл чаа айғасхан ол кирекпең. Анаң режиссёр кирегін чоохтас чӧр алғабыс. Хайдағ режиссёрды хығырарға чаа. Анаң ол тіпче, Саянаны хығырып аларҷыхсым тіпче. Анаң олар Саянанаң пар чоохтасханда, Саяна пасха пьесаға сох пирген тіпче, анаң 2 неделя пазын, анаң Стеша киліп, вот, мин пу ойынны турғызарға сағынчам тіпче. Мин, ну, ойын, ноға чам Стеша, вот уже хынығ ойын тіпче. Пістің театрда давно турғызылбаан. Вот, а син тіпчем, 2 чыл тоғындың, чам пасхазың, ачырғастығ нимес пе сағаа? Тіпчем, син ӧӧн роль же синің мында. А мында хайди сағынза, ӧӧн дее роль нимес. Ну, прайлар хада ойнапчалар, тиңе же. А вот, тіпчем, ну, пу халзын, тіпчем, пірее хаҷан турғызарбыс. Всё равно. Но пӱӱнгі кӱнде мин сағынчам мына турғызарға. Мин ағаа тіпчем, ну, хозяин барин, ниме чоохтазаң, аны идебіс. Вот піди піс «Алтын Арығ — рестлер» пу ойынны ам турғыстыбыс. Кӧрчезер, я, хайдағ улуғласнаң тузаланча театрда Хакасияның саблығ артизі Степанида Саможикова. Аның пайрамнығ тӧреен кӱніне удур 2 чыл азынада пьесалар тілеп тоғыс парған. Че хайдағ ойынны таллап аларында театрның устағҷызы Степанида Степановнанаң чарыс салған. Олох туста пу ойында Степанида ӧӧн рольны толдырбинча, анзы актрисаның пазымнығ хылиинаңар чоохтапча. Полча же мындағ пістің тадар ипчілернің аразында, ну, может, пасха даа чон аразында мындағ ипчілер полчалар. Андар-мындар ахтабин, андар-мындар суртлабин, сымны чӧрчелер, иптігі дее, пос алынҷа ниме дее сағын чӧрчелер, че тоғыстарын идіп одырчалар. Читіген драма паза этническай кӧглер театры полчатханда, мында олаңай артисттер сарнирға паза кӧг тиріглернең ойнирға пілерге киректер. Айланыс ӧмедегілер тізең, ойында омалар чайап пілерге кирек полчалар. Кӧріңер, хайди олаңай артисттер сарнапчалар, кӧгҷілер тізең, ойындағы ома хубулчалар. Мында піс оларны Москвазар парар алнында «Маска плюс» программа «Ах холл» ойынны тимнепчеткеннерін суурып алғабыс. Кӧместең пу оңдайға тартып одырчабыс. Ну, кӧместең, мин сағынчам, килізіп одырча, пістің артисттер инструменттер ойнапчалар, драм-группадағылар. Ӱнетін ӱгренминче, музыкальное образование чоохтыр же. А, и вот айланыстағылар идӧк рольларға кір сыхтылар. Пастағызын кӧмес олар ойнирға, ну, туртухчаңнар. А хайди ойнапчалар? Піс ансамбль ойнапчабыс, это всё, концерт. Че пола-пола кӧнік парыбыстылар. «Алтын Арығ — рестлер» ойында Степанида Саможикова Исатай ханның ипчізін Табылдук абыйны ойнапча. Позына ӧкерсініп, морсынчатхан пай ипчінің омазын ол уғаа киртіндіре толдырча. Мині аар айланза, ай сузы, пеер айланза, кӱн сузы, махтап турлар чон чахсы. Андағ ба, Айдока? Пу ойынны кӧріп, Хакасияның саблығ артизі ӱнетін артист поларға ӱгренмеен тирзің ме зе? Ниме теен андар хыйға кӧрбес? Хабахтаң пирді, пілерзің, ниме андағ. Кем? Піс рестлер. Затай, син хан, син ӱлгӱ, син ӧкпек, хайди піске поларға? Пу кізіде абахай, мындағ чайаачы салған кізіде, істінде уламох кӧп мындағ пістің тадар чонның кибірлері хозыл парған. Идӧк драматургияны пасча. Нымахтар пасча, анда алза сарыннарны идӧк сӧстерін пасча, кӧглерін салча. Пӱӱнгі кӱнде пістің театрда, ноо мында алзаң, анда, вот, араласча. Хайди дее, вот, ойында, я, вот, алза, ниме, ойында ол пістің иң кӱстіг ойынны, вот, хуғ атты, ол хандыра ойнапсхан, я. Анаң соонаң, ниме, мындағ пістің хайдағ-да мындағ килкім нимелер полза, мындағ спектакльлер, анда Степанида Степановна ол хайди-да иди позының оңдайын піди салып пирче, анаң сағынчазың, вот пасха кізі аны ит полбасчых иди, пірдее кізі ит полбасчых, вот андағ кізі. Кӱстіг, паза, мин сағынчам, аны чоохтаза, пістің чонның омазы тізе саба полбас, сағынчам. Сағам Степанида Саможикова нинҷе-нинҷе ойыннарда хайзында улуғ даа рольлар толдырған артист позының иң пастағы рольны сағысха киріп кӱлінче. Ікі сӧсті «Мин мындабын, чоохтан полбин иреленгем» тидір. Полған пістің режиссёр Михаил Гаврилович Топоев, я. Мині кӧр салған, кӧр салған, и мині хығырған пу роль Хуғ аттығ хызы ойнирға. Ойнаам анда Хуғ аттығ хызының чиит полғанын. Кічіҷек роль, анда телбектер ле полған. Телбек саларға сидік полбаан, а че роль ойнирға уғаа сидік полған. Рольлар ойнирға кӧбізі полысчалар мағаа, заслуженный актёрлар, пістің саблығ артисттер. Улуғ алғызым читірчем пу пістің саблығ артисттер Валера Топоевха, андар Клавдия Ивановна Топоева, паза Гульмира пістің пар Аманбаева. Полысчалар уғаа. Паза режиссёрлар, я. Че театрда аның ӧӧн тоғызы ол айланыс ӧменің хоостағҷызы полча. Степанида Степановна пу ӧме тӧстелгеннің алнында тоғынча. Саможиковтар ирепчі ӧмезер тимде сарын-телбектіг килгеннер. Александр тоғынған ансамбль «Ӱлгерде», а мин тоғынғам администратор полып «Ӱлгерде». Анаң андар пеер хығырып салғаннар. Тӧстелген мында ансамбль «Айланыс». Піс килгебіс мында, постың программазын алып килгебіс. Сарыннар, чонның сарынзы кӧбізі полған, Сашаның сарыннары. Минің телбектер полған. Ну, Сашаның пастағы сарын полған «Тадар чирім», «Сілігнең сіліг, тадар чирім», андағ сарын полған. Анаң «Аарлығ аалҷыларым» сарын, анаң андар минің телбектер полған, «Торғайах», паза «Чазы хустары», обрядовый полғаннар телбектер. Чонның сарыннары, иҷеңнің сарыннары полған. Чоохтирға кирек, Степанида кічігдең ала улуғларының кӧглерін, тахпах сарыннарын хынып исчең. Че тың хынҷаң ууҷазының телбектеріне. Аның хоостыра ідӧк телбек саларға кӱстенҷең. Че чайаачы тоғыснаң ол Александр Саможиковнаң чуртап салғанда айғасхан. 80 чылда Хызылалға килгенде, анда ол 80 чылда Хызылалда андағ абахай сіліг хысты кӧріп, Стешаны, анаң кӧңніме кірген. Вот, анаң ол туста ол Стеша Степанида тоосхан, пу училищені тоосхан. А мин хырғыс чирінең килгем, алып киліп. Анаң Стешаны урунып, чӧріп, пірге дружить полып, анаң мин ағаа чоохтаам алызарға. Ну, ол аны чӧптеп, чиріне чоохтап, анаң алысхабыс 80 чылда. Ну, ол 80 чылдаң ала піс уже 30 азыра чыл чуртап пардыбыс пірге. Александр Саможиков кӧгге хынчатхан сӧбіреде ӧскен кізі, кічігдең ала хакас чонның кӧг тиріглерінде ойнаҷаң. Степанида аның хоостыра ідӧк кӧгге тартылған. Іди олар Шыра аймаандағы культура тоғызында ӧткін араласханнар. Соонаң чайаачы ирепчіні Асхыс аймаанзар хығырып алғаннар. Мин Степанида Степановнанаң хада Асхыс аймағының Калинин аалда танызып алғам. Ол анда клубта хоос устағҷызы полған паза олғаннарның ӧмезін, теелбек ӧмезін тӧстеп алған. Мин андар теелбек саларға чӧргем. Анаң сығара піс Степанида Степановнанаң хада хостилы полчабыс тирге чарир. Степанида Степановна ол уғаа ачых-чарых кізі. Сценада даа, чуртаста даа ол ачых-чарых. Паза азых чӱректіг кізі. Ол чайаачы тоғыста кізіге хаҷан даа полыс пирер, чахсы даа, хомай даа сарилерін чоохтап пирер, кӧзіт пирер, чазырбин кізідең же. Ол сари минің кӧңніме уғаа тың кірче. Мин вот олар Ағбанзар парыбысханнар Калининнең, уғаа тың ачырғанғам парыбысханның ӱчӱн. Анаң Ағбанда мині ідӧк сцена позына тартхан, и мин, ниме, Степанида Степановназар айланғам. Ол мині пеер ағыл килген. Айланыс ӧмеде Саможиковтарның чайаачы оңдайы прай саринаң ӧңненіп, чарып сыххан. Степанида Степановна ӧменің тилізіне улуғ хозым салча. Иң пастап ол ӧме хакас теелбектерін кирген, ідӧк ол иргі сарыннарны, тахпахтарны хатап чуртасха айландырарға кӱс салча, позы сарыннар пасча. Пістің хыстарның аразында иң пастағызын, ниме, мындағ сарын салған, ойнаан, сарнаан тахпах ол Степанида Степановна, я, ол «Хомызым» сарыны. Хайди иптіг салған. Пістің аның алнында хайди тигі сарын, прай сарынҷылар кӧп, я, че піди хомыстаң ойнап, сарнап, андағ кізі чох полған, піди, ну, піди кӧмес ойнаҷаңнар, че ӧткін ойнабин, піди сала поларҷаң. А хаҷан Степанида Степановна килген, алып алған, сарынны сағынмаған, ойнап сыхханда, анда прай нимезі, хайди, аның мин аңға даа, вот, піс анаңа даа 19 азыра чыл тоғын парибыс, я. Мин амға теере сағынчам, андағ кізінең кӧп нимені ӱгреніп аларға кирек. Чииттерге, я, алай ба, мин сағынчам, кӧп кізі, ноға ол, хайди тіпче, ол чайаачы кізі. Полған, ну, мында хайда даа ниме дее итчетсе, аның прай чирде ниме дее тӧріпче. Чахсы ниме же мындағ. Алза, поголар, кічіҷек погошкалар идіп алча, я, хандыр итче, морсымнығ. Анаң ниме, вот мин пӱӱнгі кӱнде пілчем, аның теелбек салғанына кӧбізі ӱгрен аларға сағынчалар. Степанида Степановна, ол пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, пістің Хакас чирінде иң кӱстіг теелбек салчатхан, теелбек олаңай ла салчатхан нимес, турғысчатхан кізі. Аның оңдайы, хайди ол позы салча теелбекче, ол ниме, піс аймах пасха чирлерде чӧріп, мин кӧргенде, кӧбізі найлы хайхапчалар, ӱрчелер же. Ал полза олар, ниме, мин кӧргем, хаҷан горецтер, я, анда Чеченде, пу республиканың ооллары хайди олар плесте салчалар, хандыра, че пістің вот Степанида ол хайдағ хай-хай пӱстіг, килкім. Піс ана ол, ниме, Хызыл, ниме, пу площадьта плесте салғанда прайзы ибіре чӧргеннер. Хайхапча. Вот иди иптіг, чахсы ӱнніг тирге кізі, андағ кізі ол. Ол иди ойнапча, иди сарнапча, иди теелбек салча, прай кӱстең. Прай оңдайын, пу прай ниме итчетсе, прай андар, прай позының кӱзін салча, позының, мин сағынчам, чайаачы салған таланын же андар салча. Андағ кізі. 22 чыл аразына Айланыс пай ӱнеме кӧп аймах чидіглерге читкен, кӧп саннығ фестиваль-марығларда маңнаныстығ араласхан. Аның ойыннарын тӧреен чирде ле нимес, тиксі Россияда, хырых озаринда даа хынып кӧрчелер. Айланыс ӧменің араласчыларын хайда даа чон алнына сыхса, ізіг ая сабызынаң удурлап ӱдесчелер. Пу тус аразына кӧгҷілер пір сӧбіреде осхас, ынағ, удур-тӧдір пілізіп, чайаачы тоғыснаң айғас парчалар. Степанида Степановнанаң хада піс тоғынчабыс 19 чыл. Ол парсах чӱректіг ипчі, чайаачы, артист кізі, холдың ус кізі, тілбекчі. Тоғыста піс кӧп тус хада полчабыс. Гастрольлар, фестивальный поездкалар пістің полча. И анда пістің хынығ нимелер пол парчалар. 2004 чылда піс полғабыс Францияда. Анда ӱс фольклорный фестиваль иртірген. Пастағы фестиваль полған город Люси-ле-Виде. Ол кічіҷек мындағ провинциальный городок. Піс аны Лерсе тіп салғабыс. Анда піс чуртаабыс олаңай кізілерде, иирде хаҷан концерт соонаң олар пісті апарғаннар пізер. Піс пір семьяда чуртаабыс, Александр Степанович, Степанида Степановнанаң хада, олар пасха семьяда чуртааннар. Но анаң Степанида Степановна чоохтаан мындағ случай. Олар иирде хаҷан килгеннер, хозяйка оларны сурған: «Азыранзар ба?» Ну, Степанида Степановна чоохтаан, нандырған: «Но». И хозяйка парыбысты. А Александр Иванович нервничать полған, анаң: «Ноға іди чоохтазың, но?» Анаң пір час соонаң хозяйка килген пазох и пазох сурған: «Азыранзар ба?» И олар иккелең: «Oui, oui, oui», чоохтааннар. Француз тілінең «oui» — это «да», а «non» — это «чох», получается. Ну вот, анаң олар парғаннар, азыранмалғаннар анда. Ну вот, мындағ случай пістің полған. Хырых озаринзар чорыхтар сала соонаң полғаннар. Пастап тізең Айланыс Хакасияны ибірген. Палалар минің кічіг полғаннар. Ну, гастрольлар Хакасияда, піс оларны хада, прайда хада полғаннар. Хоосха хада, адай хада. Чайаачы сӧбіреде Светлана хыстары ідӧк іҷе-пабаның чолынҷа парча, «Читіген» театрда тоғынча. Андрей оолғы тренер полча. Мастер спорта международного класса полча, амды тренер полча. Кикбоксинг спорт. Чемпион Европы, чемпион мира, чемпион России полған. А пархаларым ікі хызыҷах и ікі оолағас. Кӧгҷі, ырҷы, теелбекчі, ойынҷы паза ус холлығ ипчі, хайдағ ол сіліг поголар салча, хоостар хоостапча. Мында Степанида Саможикованың прай даа талантын адағлап полбадым неке. Олғаннарға нымахтар пас салған ӱр ниместе. Піс, тіпче, піс айланыс группаның нымах ойнабызарға сағынчабыс, тіпче. Мин тіпчем, че, ағыл пирчем, ниме, хайда ниме пас салғазың, хығырчатханда, уғаа піди мағат пас салтыр. Че, тіпче, давайте, тем, піс репертуарға алабыс, тем. Мындағ ниме, хаҷан даа мин кӧңніме кірче, хаҷан пістің артисттер пір чирде одырбин, нимені сағын чӧріп, нимені итчелер, постары пасчалар, постары сарыннар. Вот мындағ кізі пір чирде одырбас, вот мындағ, хайди тирге. Творческий кізі ол. Аннаңар прай хыринаң, хайди тіпчелер, таланнаң тӧреен кізі ол прай даа оңдайда таланнығ полча. Вот Степанида ол, вот андағ кізі ол. Аннаңар уғаа ӧріністіг, вот мындағ кізі пістің театрда тоғынчатханда. Хакасияның саблығ артизі Степанида Саможикованың пайрамнығ тӧреен кӱніне турғызылған «Алтын Арығ» рестлер ойын соонаң сцена узын чылығ алғыстааннар ӱлгӱдегілер, хада тоғынчатхан арғыстары паза нанҷылары. Піс Хакас филармонияның хоос устағҷызының сӧстеріне ідӧк хозылчабыс. Сірер пос чонның, тадар чонның уғаа таланнығ, сіліг, абахай хызы полчазыңар. Піс филармонияның адынаң сірерні пу пӱӱнгі сірернің кӱнні, тӧреен кӱннернең алғыстапчабыс. Чуртас чолы азых ползын, хазых полыңар. Анаң паза сағам паза кӧп тоғыста прай ниме чахсы ползын, кӧп рольдар киліссін сірерге, сірерге улуғ алғыс. Худай сӧс ползын, паза чир-суғның, паза чонның алғызы сірерге читсін. Ойынҷылар ідӧк улуғ нимес мындағ цех тимнеп пиргеннер. Пістің артых цехтер чоғар, швейный цех, бутафорский цех, тағы даа художник ниме. Аннаңар ол цехті сыйлап пирерге сағынчабыс, арзан пирер. Табылдых абахай в миниатюре. Сағамғы маң чоох табырах хайыныстығ туста піс пірееде хости кізілерні тузында турыстығ паалап полбин салчабыс. Пайрамнығ кӱннерде андағ оңдай пар полчатханда чахсы. Пу «Алтын Арығ» рестлер ойында Степанида Саможикованың ӧӧн роль полбаза даа, че ол толдырған Табылдык абахайның парсах іҷе полчатханы, иптіг хылии кибірге тудынчатханы чайаачыбыстың оңдайына чағын, анзынаң ол чон хынызына турысча. Мындағ улуғ пайрамында, я, сағынчам, пу піс оңдайыбыс читпеен прай аның чайаачы узын кӧзіт пирерге. Піди кӧмес ле сырти ағырин тӧлҷе кӧзіт пирерге. Че анда, мин сағынчам, алында, пурунда чоохтаза, оңдай полза, хайди дее Степанида Степановнаның нимезін, чайаачы узын хайди кӧзідерге кирек чалбах, килкім. И мындағ кічіг залда нимес, хайда ниме пу пістің, хайди тіпче, мындағ закутокта же. Андағ кізінің, чайаачы кізінің, улуғ кізінің, хайди дее драмтеатрда, я, улуғ сценада кізі чыылар. Мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде, вот, ниме, танцевальный программаны хайди дее піс идебіс, Степанида Степановнаның узын, мындағ кӱстіг оңдайын чон аразында тарадыбыс, кӧзідібіс. Аның пар оңдайы, аның сағызы пар. Мин Степанида Степановна чоохтабаспыс, піс пір аалда, пір улицада хада ӧскебіс. Пір-ікі часта миннең кӧмес улуғ, пір-ікі часта чізе. Стешаның узы, сағлығ узың синің чылдаң чылға ӧсче. Мин чӱрем пӱӱн кӧріпче, ӧрінчем, ниме, піди сағынчам, что Хызыл аалда хада ӧскебіс. Пістің аалда, че, пір хати сарнап, кӧлең сарнап сағам. Синің ӱлӱкӱніңде, чӧбе. А, хай, позым, сілік позым, хай, сарнап. Синің ӱлӱкӱнің.